pra face kuri kena aha COVID-19 laga funny pictures khan enaka thali dia thakise. Enaka koi ki manu tu ki dia hasibo etu time te dhyan bisi di. To aji laga video te viewers khan apna khan pra bi ekdam dhyan di kena sabole etu nimite moi upload kuri dia thakise. Now let's get serious to today's video. Hello viewers, recently mohan pra sob huni ase ki China te aro bi virus outbreak tu hoise koi kena. Etu laga opor te dunia etia panic te ase, etia alert te ase, aro etia dunia bhoi te ase. Kile koile COVID-19 like situation tu aro bi ani bole ase niki koi kena bhoi khai ase. Nohole COVID-19 like cause pra aro bi dunia tu haunt kuri bole ase niki koi kena bhoi kha ekta ase. Jai ja 5 sal phale 2020 te COVID-19 laga pandemic dunia te aha time te medical expertise khan pra aro authorities khan pra mohan sob ke regularly mask tu lagabole advice kura thakise. Regularly mohan laga hath tu dholai kena thakibole etu advice kura thakise. Aro manu tu hoile social animal ekta ase. Hoile bi etu laga time te ekjun ekjun ke isolate kuri kena thakibole etu advice kura thakise. Aro social distancing tu mohan laga survival skill nimite cholabole advice kura thakise. It was a nightmare. It was a nightmare. Dunia te mohan laga time te aro bi etu nishina situation tu face kuribole ase nai mohan bi kobole napare. Hoile bi COVID-19 laga time tu hoile it was a nightmare. Etia moi viewers khan apna khan sob ke ekta picture dekhai dibo. India tu hoile dunia te sabse populated country ekta ase. Aro etia moi pra dekhai kena thaka picture tu hoile India laga capital New Delhi ase. COVID-19 time te New Delhi iman dangor city te aro capital city of India te ekjun manu bi bahar te noola etu dikhi pai ase. As if etu city tu hoile abandon kura nishina, as if etu city tu hoile desert kuri dia nishina, mohan sob pra etu dikhi pai ase. So COVID-19 laga situation tu hoile etia mohan recollect kurile bi ekta bhoi, ekta panic laga mohan sob pra jani ase. So viewers, dunia laga manu khan mohan sob etia bi panic aro alert te ase. Kile koile recently akiri koa nishina China te another outbreak of virus tu huni pai ase. Aro etu virus ke HMP virus koi. HMP virus mane human metapneumovirus. Aro World Health Organization laga scientist aro doctors khan pra koi ase ki etu virus tu hoile known virus ase. 2001 te Netherlands te first detect kura etu virus ase enaka koi ase. Etu nimite mohan sob ke bi bisi bi bhoi nakhabole etu tu koi ase. China te nohoi kena etia tu hoile Malaysia, Hong Kong aro even India te bi etu laga cases huni pai ase. Dusra countries te HMP cases tu kiman ase kobo napare. Hoile bi so far India te latest khobor hisab te panch jun manu tu etu laga HMP virus laga cases huni pai ase. Aro etu affected patient khan tu hoile sob tu bacha khan hi ase koise. Hoile bi tahan dusra jaga te travel kura history tu eku nai. To mohan sob pra wonder kura aro ekta mohan sob pra confuse kha tu hoile kineka India te etu virus tu ahise. Hoile bi akire moi pra koa nishina etu virus tu hoile known virus ekta ase, poila bi exist kuri kena thaka virus ase koi kena mohan sob pra buji pabole etu ekta ase. Aro etu HMP virus laga symptoms khan toh COVID-19 nishina he, cough, nohoile fever, nohoile running nose, nohoile mohan ke cold ekta flu nishina etu symptom toh etu bimar ke associate kura etu bi huni pai ase. Etu pra mohan sob bi aware hobo lage. World Health Organization khan pra nohoile dusra world leaders khan pra etu laga bimar opor te mohan sob pra vigilant kuri kena thakibole etu bi koi ase. Etia dunia manu khan mohan sob pra bhoi kha ekta tu ki ase? COVID-19 time te China te Wuhan city te outbreak hua time te China khan pra etu laga bimar tu dunia manu khan ke phat report kura nai. Etu nimite dunia te COVID-19 tu ekdam speed te wildfire nishina spread kuri ja thakise. Etu nishinai aru bi dunia manu khan bhoi kha tu hoile etia bi China te outbreak hua HMP virus tu hoile HMP virus nohoi kena dusra COVID-19 strain virus nohoi nohoi. Eneka hoise koile tu dunia te effect hobole bishi chance ase. Etia so far HMP virus pra affect hoi kena thaka China khan pra etu laga cases kiman ase, aru etu laga cases opor te kinaka cholai ase, etu report tu dunia manu khan ke etia bi tahan pra etu tu disclose kura nai. Etu nimite dunia manu khan pra bhoi ekta tu hoile HMP virus nohoi kena dusra virus pra affect hua ase niki, aru etu opor te sob manu pra details khobor tu janibole mon hua ekta ase. So viewers, aji laga video te moi pra kobole mon hua tu hoile HMP virus kuntu recently China pra outbreak hoise, etia India te bi, moi laga India te bi etu laga cases tu huni pai ase. Etu pra etia concern authorities khan pra aru mohan pra news te etu laga symptom tu ki ase aru etu logote mohan kinaka prevent kuri kena rakhibo, etu tu hoile daily news te koi ase. Etu pra mohan sob bi ekjon ekjon ke pray kura opor te aru mohan sob pra bi etu laga guidelines tu follow kuri na rakhibole aji laga video pra viewers khan apna sob ke share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.